Mae'r criw mentrus yn chwilio am ysgolion mwyaf mentrus Cymru. O gynnyrch catref i gwmnïau ffilm, rydyn ni wedi gweld y cyfan. Mae cymryd rhan yng nghystadleuaeth y criw mentrus yn rhoi cyfle i blant ysgol gynradd ledled Cymru ddatblygu sgiliau entrepreneuraidd fel gwaith tîm, llythrennedd a rhifedd mewn ffordd hwyliog a rhyngweithiol. Mae hefyd yn datblygu uchelgais, menter, creadigrwydd a masnachu moesegol, gan gefnogi 4 diben y cwricwlwm newydd yng Nghymru. Mae ceisiadau nawr ar agor ar gyfer eleni a dyma'r dyddiadau allweddol sydd angen gwybod amdanynt. Unwaith y byddwch yn cofrestru ac yn dechrau'ch cais, byddwn yn e-bostio eich pecyn mynediad ynghyd â bythodyn digidol a thystysgrif atoch, ar gyfer eu hargraffu a'i harddangos gyda balchder. Os ydych yn anfon llun atom, fel rhan o'ch cais, byddwn yn ei ychwanegu at ein oriel ysgol fentrus ar wefan y criw mentrus, ac fe fyddwch yn cael eich cynnwys yn awtomatig yn ein raffl fisol, felly efallai byddwch hyd yn oed yn un o'r enillwyr lwcus. Yng nghyswllt pob rownd o'r gystadleuaeth, bydd beirniad yn dewis yr enillwyr, rhai yn yr ail safle, ac mae gwobre arbennig i ysgolion eu hennill hefyd. Ydych chi'n meddwl bod gan eich ysgol yr hyn sydd ei angen? Ewch draw i criwmentrus.com i ddarganfod rhagor a chael mynediad i ystod eang a adnoddau yn ymwneud â'r cwricwlwm newydd i Gymru. Felly pam yr oedi? Rhowch gynnig arni heddiw.